Mae Glastonbury yn enwog a wrth gwrs am y festival, ond hefyd mae'n enwog o gwmpas y byd oherwydd fod yn cael ei meddwl fel bod o'n spiritual hub. Nawr, fama yn y cefndir ydy y Glastonbury Tour, a rwan lle dwi rwan ydy Afallon, sef Isle of Avalon. Nawr, pob man o gwmpas fama oedd o arfer bod o dan dŵr, a jyst fama oedd yn ynys efo hwn fel pwynt mwyaf ysbrydol yn Glastonbury. Maen nhw'n galw fo'n Afallon oherwydd dyma'r lle mae'r porth mwyaf agored rhwng y byd ysbrydol ac ni. So dyna pam mae Glastonbury mor enwog a mae yna gymaint o bobl yn dod yma i gael profiad o pethau ysbrydol. Dwi angen defnyddio y darn yma i creu bwriad a meddwl am pam ydw i yma ar yr un pryd a trio cysylltu ar ddaear. So dwi am roed o fama, efo gyd y rhai eraill. A dwi fan ti fel? Os yd, connectio fewn i'r ddaear. Y stori ydy bod Iesu wedi dod yma efo'i oncl Joseph o Arimathea pwy yn gweithio fel masnachwr. A maen nhw'n deud bod Iesu wedi dod yma mwyn dysgu gan y derwyddon. Felly mae rhai o'r dwythineb yna nath Cristnogaeth dod i'r byd actually yn dod o'r derwyddion ac yn dod o'n hanes ni. Dwi'n siŵr os eisiau teimlo gymaint pryd hynny, ond falla dwi jyst gorfod, dwi ddim digon allan o fy mhen. Falla dwi dal jyst angen dysgu mwy am beth i'r teimlo mewn i'r egni peth yma.